Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Tswv Yim Hlub kuj yuav rov los tham txog ib zaj dab neeg rau kuv ib tsoom mloog sawv daws ho tau mloog ua ke. Yog li kuv yuav thov caw tag nrho kuv ib tsoom mloog sawv daws ho sib soj qab taug lw mloog kuv tham thaum pib mus kom txog thaum xaus xws li nram qab no. Twb tau ntau lub xyoo no los lawm, ces txawm muaj ib lub zos. Nyob rau ntawm lub zos ntawd, ces tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem, lawv sawv daws tsuas nrhiav noj nrhiav haus raws tej kav liaj kav teb, thiab nrhiav noj nrhiav haus raws tej nruab zoov nruab tsuag xwb. Nyob li ntawm cov txiv neej, ces yeej sib yaum npoj ntws mus yos hav zoov nyob rau tej nruab zoov nruab tsuag, seb puas tau tej tsiaj nruab nrag coj los noj. Ho nyob li ntawm cov poj niam, ces kuj sib yaum npoj ntws mus xawb nceb xawb ntsuag raws tej qab liaj qab teb coj los noj. Meej ces kuj yog ib tug txiv neej yawg muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo. Ces Meej yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam mus yos hav zoov tua tej tsiaj nruab nrag kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm Maiv Tsab, ces kuj yog Meej tus poj niam. Nws los kuj yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam mus yos xawb nceb xawb ntsuag raws tej ntug liaj ntug teb coj los noj. Ces nyob nyob muaj ib hnub, phauj Huas uas yog Meej lawv tus phauj thiaj li tau tuaj yaum Maiv Tsab uas yog Meej tus poj niam, kom nkawd mus xawb ntsuag nyob rau pem lawv lub qaum zos, es seb puas tau ntsuag nyob rau yav tsaus ntuj thiaj li tau coj los ua hmo noj. Ces Maiv Tsab thiab phauj Huas nkawd kuj npaj su zoj zeeg, ces nkawd txawm taug kev ncaj nraim rau pem lawv qaum zos. Nkawd tau mus xawb nram cov ntsuag xyoob nyob rau pem lawv qaum zos. Ces hnub ntawd nkawd mus ib hnub nkaus, ces twb nyob rau yav yuav tsaus ntuj thaj tsam li 5 moos ntawd, ua cas Meej hnov tau hais tias txawv txawv txhua txhua zaus Meej tus poj niam mus xawb ntsuag xawb nceb, mas tav caij 3 moos xwb Meej tus poj niam twb los lawm. Ua li cas hnub ntawd Meej tus poj niam thiab Meej lawv tus phauj Huas nkawd mus, es twb 5 moos lawm twb yuav tsaus ntuj, ua cas ho tsis pom nkawd los kiag li. Ces Meej txawm xav xav li no xwb, ua li cas Meej pom Meej tus phauj Huas khiav ceev ceev ncaj qha los rau nram tsev zoo li ntshai ntshai kawg nkaus. Ces Meej thiaj li poob siab nthav. Meej thiaj li pais noog Meej tus phauj Huas hais tias, ua li cas pom nws los ib leeg xwb ho tsis pom Meej tus poj niam los. Ces Meej tus phauj Huas thiaj li hais rau Meej hais tias, nkawd mus xawb ntsuag rau pem roob, ces Meej tus poj niam tseem ua ntej, ho nyob li ntawm phauj Huas ces txawm lawv qab. Ces ua cas pom ib yav dab ples ncaj qha pem luag roob los, ces npov nkaus Meej tus poj niam. Lub sij hawm ntawd twb yog 5 moos thaum tsaus ntuj lawm. Ces thaum phauj Huas pom li ntawd, phauj Huas thiaj li ntshai heev, phauj Huas thiaj li khiav ceev ceev rov qab los tsev. Ces phauj Huas thiaj hais rau Meej hais tias, tsov muab Meej tus poj niam uas yog Maiv Tsab ntawd tom lawm. Lub sij hawm no Meej mob siab los mob siab, chim los chim, tu siab los tu siab. Meej tsis pom qab yuav ua li cas kiag li. Meej thiaj li mus sab laj rau hlob Vam Mab. Hlob Vam Mab ces kuj yog ib tug txiv coj dab coj qhua uas cov pej xeem ib txwm huab hwm nyob rau hauv lawv lub zos. Ces hlob Vam Mab thiaj li hais rau Meej hais tias, yog hais tias muaj li ntawd ces kom Meej nrhiav ob peb tug hluas, es lawv sim lawv qab mus saib seb Meej tus poj niam zoo li cas lawm. Ces Meej thiaj nrhiav tau ob peb tug hluas, ib leeg yeej npaj ib rab phom khov kho. Ces Meej thiaj hais kom Meej tus phauj Huas yog tus coj kev. Lub sij hawm thaum lawv mus txog pem Meej tus poj niam, ces ua cas Meej tus poj niam twb tuag tib tug ntshav liab vog. Tsov twb muab noj ntawm sab hauv siab tag, ces tsov twb mus thaum twg lawm twb tsis paub. Ces thaum Meej mus txog ntua, Meej mob siab dhau lawm, Meej thiaj li mus quaj khawm nkaus Meej tus poj niam. Ces hlob Vam Mab txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, yog zoo li no lawm, ces seb lawv yuav ua li cas. Ces kuj muaj ib tug hluas ntawd kuj hais tias, yog zoo li no lawm ces kawg qhov zov xwb. Hlob Vam Mab thiaj hais rau Meej hais tias, nyob ntawm Meej seb Meej xav li cas, vim hais tias Meej tus poj niam yog tus raug tom. Yog hais tias lawv yuav zov, ces yuav tau muab Meej tus poj niam yog tus cuab. Ces Meej xav xav, Meej kuj hais tias, tuag tsis tuag los Meej tus poj niam twb tuag lawm, ces chim siab dhau lawm, yuav tsum zov tua kom tau tus tsov ntawd. Ces hlob Vam Mab thiaj hais rau lawv sawv daws hais tias, yog li ntawd, kom sawv daws rov qab mus tsev kom tag, es cia Meej thiab hlob Vam Mab nkawd ob leeg nyob xwb. Ces tag nrho ob peb tug hluas ntawd thiaj li nrog Meej thiab hlob Vam Mab nkawd npaj tsuag tsuag tau ib lub txaj rau saum ntoo. Ces hlob Vam Mab thiaj hais kom lawv mus tsev, es hlob Vam Mab thiab Meej nkawd ob leeg nyob xwb. Ces lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj ib pliag zoj lawm, Ces Meej thiab Hlob Vam Mab nkawd thiaj li nce mus rau saum lub txaj. Hlob Vam Mab kuj npaj tau ib co mos txwv nyiaj, thiab Hlob Vam Mab kuj txheem khawv koob tsuag tsuag rau cov mos txwv nyiaj ntawd, ces muab ob lub rau Meej. Hlob Vam Mab hais tias kom Meej muab Meej tus poj niam lub cev kho kom zoo zoo, muab coj mus pav sawv ntsug rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces Hlob Vam Mab thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag rau nkawd rov qab los zaum rau saum nkawd lub txaj ntoo. Ces Hlob Vam Mab yeej txiav rau ib leeg ib lub raj xyoob, npaj txhawm rau qhov hais tias lub sij hawm thaum nkawd dim zis ces yuav tau tso zis rau ntawm ob lub raj xyoob xwb, tsis pub tso rau hauv no. Yog hais tias tso los rau hauv no ces yuav ua rau cov khawv koob tsis leej, thiab ua rau tej dab tsov lawv paub. Ces nkawd txawm zaum zaum zov ib pliag, ua cas txawm hnov ib lub suab taug taug kev los mus ncaj nraim rau ntawm Meej tus poj niam, ncig tag nrho ib vuag ntawd los rau hauv lub qab ntoo nkawd zov ntawd. Ces dhau plaws rau tod rov qab taug kev ncaj nraim tod los, ces ua cas tiam sis hnov kiag ib lub suab tsov nyooj laws rau tod los. Tib pliag zoj ntawd xwb, txawm hnov ib lub suab poj niam quaj qw kom nkawd pab, zoo nkaus li thaum tus poj niam raug dab tsi muab tos es nws quaj thov kom cov tib neeg pab. Ua cas thaum mloog zoo zoo, quaj ncaj qha tom qhov Meej tus poj niam nyob tod tuaj. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd xwb thiab, tiam sis hnov npuaj npuaj teg, ho tiam sis hnov lub suab tsov nyooj laws los ze zus ze zus rau ntawm Meej tus poj niam. Ces txawm hnov zoo nkaus li tus tsov maj mam los tawb los thab Meej tus poj niam, zoo nkaus nkawd maj mam sib thab. Ces lub sij hawm ntawd kuj qaim qaim hli tsis tsawv thiab, nkawd yeej pom ua yim zuag yim zuag. Ces tus tsov txawm los dev nkaus rau ntawm Meej tus poj niam, tab sis tig pob tw tuaj xwb. Ces Meej thiab txiv hlob Vam Mab nkawd yeej npaj phom nta tib si tshuav tuaj lawm xwb, tab sis tus tsov tig pob tw tuaj xwb ces nkawd kuj tseem tsis tau zoo tua. Ib pliag zoj ntawd xwb, ua cas tiam sis pom Meej tus poj niam muaj lub taub hau ntsia ntsia tuaj rau saum Meej thiab txiv hlob Vam Mab nkawd, ces txawm taw tes tuaj rau saum nkawd. Lub sij hawm ntawd tus tsov mam li tig loo taub hau los, maj mam nyas tuaj rau ntawm nkawd. Thaum no ces txiv hlob Vam Mab txawm hais ib los hais tias, Tuaj! No ces Meej thiab txiv hlob Vam Mab nkawd ob lub suab phom txawm tib txhij nrov rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum ntawd ob lub mos txwv nyiaj thiaj li raug kiag tus tsov lub hauv pliaj, tus tsov thiaj li ntog kiag rau ntawm qhov chaw ntawd. Nyob rau hmo ntawd ces nkawd kuj nyob ib hmos kaj ntug plaws. Ces tag kis kaj ntug, cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau nram zos, lawv mam li sawv daws rov qab tuaj zaws. Lawv sawv daws yeej puav leej hnov Meej thiab txiv hlob Vam Mab nkawd ob lub suab phom nrov pem roob tuaj. Ces thaum lawv tuaj txog, ces tus tsov twb tuag tib tug txaij zees loj li loj nyob rau ntawd. Ces txiv hlob Vam Mab thiaj hais rau Meej hais tias, yog hais tias cov tsov hav zoov tham mab das xwb, ces thaum nws los txog ntawd, nws cia li rov qab los noj tus neeg tuag xwb. Tab sis tus tsov uas nkawd tua ntawd, nws yog ib tug tsov dab uas muaj khawv koob kawg nkaus li. Thaum nws los txog ntawm lub cev tuag, ces nws siv nws cov khawv koob ua rau lub cev tuag, ces lub cev tuag thiaj li taw tes tuaj rau nkawd, thiaj li ua rau tsov paub hais tias nkawd nyob rau saud. Tab sis twb zoo rau qhov hais tias txiv hlob Vam Mab npaj tau cov mos txwv nyiaj ntawd tuaj, thiab nws ho txawj khawv koob, ces nws ua khawv koob rau cov mos txwv nyiaj ntawd. Ces lub sij hawm thaum nkawd tua tus tsov, thiaj li ua rau tus tsov cov khawv koob thaiv tsis tau, ces thiaj li raug tus tsov tuag li ntawd xwb. Ho yog hais tias txiv hlob Vam Mab txhob npaj cov mos txwv nyiaj ntawd ces ntshe nkawd twb tua tsis tau tus tsov no. Zoo tsis zoo tej zaum nkawd twb yuav raug tsov muab tom thiab. Txiv hlob Vam Mab txawm piav piav li no tag, ces cov niam txiv laj mej pej xeem lawv thiaj li tau los nrog Meej muab Meej tus poj niam kwv coj los ua dab ua qhua rau nram tsev. Ho nyob li ntawm tus tsov ces lawv sawv daws mus txiav ib co taw qhuav qhuav los, ces lawv muab rau taw ciaj loj loj, lawv muab tus tsov hlawv rau ntawd lawm. Yog li tom qab no, ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau lawv sawv daws lawm thiab. Ces lawv sawv daws kuj rov qab nrhiav noj nrhiav haus nyob xws li qub dua lawm xwb. Yog li kuv kuj muab kuv zaj dab neeg luv luv ntawm no coj los tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws ho tau mloog txij li no lawm xwb. Yog hais tias nej sawv daws ho nyiam mloog kuv tham dab neeg thiab no, thov nej sawv daws ho sib soj qab taug lw caum kuv mus rau lwm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau.